Kiwanda gia kuthia majani gia Kionyo ni gikubanga kwambiriria kuthondeka stima ciao iria bagutumira ku kenda kubanyiria ngarama iria bakuuga ningite bunene na kugitagita baita ya murimi. Arungamiri ba kiwanda giki bakiaria kiri mucemanio jwa o mwaka bariuga maguri ja stima ni jaititie na gukinya milioni 10 na mbere ciitia bariaga milioni 4 aki o mweri, bakiuga nkuruki bakaanda miti iria bakagitaga nku iri njira ya gutigira ati murimi na kugunika na urimi bwawe, ta uria Mutugi Kare agutwira. Kiri mucemanio jwa kuinga mwanka jwa factory ya Kionyo, bakiaria bamwe baerekeria bao bariuga bakiringithania ndiria bajukirie wathani kuuma kiri erekeria baria bakuru. Thaa iji factory yao ni bamiukiritie bunene. Mbere ma ni gutigira arimi ni bakwona kigina gikiega kia bonasi, na kinya arimi bonthe ni bakugunika na betresa, na gutigira factory yawe kuuma namba 37 kumireta namba 4 kiri factory ya cikuritira murimi ngugi kiri nthiguru ya Kenya. Bonus twethere bonus Kionyo i siringi 16. 16. Thaa ii tukwaria bwena na reri. Na noka twititie, tugitonya kugura na fertilizer, guti ereo. Ikuuga atia, majani jari ja gukinya muthia, na i majani nandi ikimera kiria gitegi ndene ya Kenya, kiureta inya ndora ndene ya Kenya. Guti kingi gitigere. Twitonya factory iji yari namba 37. Muntu atije kwaria nteto ciawe. Ikwarangua, twi namba i? Namba 4. Amwe na ja jonthe, bariuga nandi kigina kiria gitumikaga kuthia majani factory iji ni kithirite kiri iguru mono, bakiuga kigina kia stima bariaga ciringi milioni 9 gwita milioni 10 o mweri, na mbere bariaga milioni 4, na kigina kia nku nakio batumagira milioni 76 o mwanka, o amwe na kwithira kigina kia ndisuru na betroli kinya kio kiri iguru. Kiri rates cia kuria stima iratwitithirie mpaka kwi milioni 9 gwita 10 o every month. Bau tu turi fleet ya ngari gukinya ngari 20. Diesel, petrol, ni yatwikie o uria ikitie Mukenya ungi wonthe kiri ngarama. Nandi bariuga kenda kunyia ngarama ya kuthia majani kiri factory iji, bari na ithuganio ria kurita stima ciao, na kinya gutumira soro amwe na kwanda miti kiri miunda yao. Hydropower ii ya Raru, iu ija igatwinikira, itukuganirithania kinya gukia nyamu iria stima kuuma kiri riua. Itutetherie ii gwitwa solar, itutetherie au angi, itukwanda miti yetu ya mwami, tukugura miunda tukianda nku cietu, na kinya cio itu relieve kidogo, na itugeria effort yonthe, tukithiria cost cutting yonthe iria tumbakiririe cionthe cia factory. Muthiene, factory iji ni iregene na itagaria arimi baria bakubicha majani kiri factory ya Njeru, kana baria bakwenderia majani mundene, bakiuga uria ukagwatikana itagaria ririto rikajukua. Narua borisi bakwewa rutha kuma kiri OCPD gwita kiri OCS, kugwata ngari iri gwita ikigura majani barabara nja cia Njeru. Kugwata antu baria bagwita bigura majani na pick up barabarene. Wethirwa utikwenderia factory iria wetire wa register nio, urira wenda gwita kwa Njeru, register nai. Period. Waigua ukenderia Kionyo, register i. Kuma factory ya Kionyo wandini ya Bogeta West, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.